Máin. Ástóð Ríkstjóru sérstakur tónlistar ágæfi er einhvern oppi. Þanga til næsta laugardag hafið hann sem allra best. Takk í þátt í leiknum, fjölskylduleiknum á... Ég var eins og fyrir nýjum honum. Ég var fyrir hann eitthvað. Það var ekki Steffi Krúger líka eitthvað. Við vorum vinnir hann að gera þar, sýstir hann líka. Fengum að fara inn í herbyggi og gerði það, var ægilegt afrek á þeim tíma. Það var svona hörku tól, er. Ætli hún hafði ekki fengið það hlutverk þegar að pabbi er að gera frá. Það var Sigga og Siggi og já, Siggu. Og þetta bara mála bæinn rauðan.